اللهم صل على محمد وآل محمد. سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الذي دعانا إلى دار السلام، وهو السلام، ومنه السلام، وإليه عاد السلام. وأحيانا إن شاء الله بالسلام، وأدخلنا إن شاء الله بجنة دار السلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم الكرام أجمعين. أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan, sama-sama kita hormati, sama-sama kita selalu doakan para guru-guru tiang pelinggih yang hadir di depan pelinggih niki, kelueq niki, selapuq. Sebut sekeq-sekeq bareh 5 menit jari. Pokok selapuq. Selapuq usaha niki adin tican tetep sehat. Adin tican hidup yang barokah. Umur yang panjang, sehingga tiang pelinggih dapat selalu ilmu dan siraman rohani daripada beliau-beliau semua. Amin. Ya Rabbal Alamin. Yang paling terpenting, agar kita nanti di akhirat bersama beliau-beliau di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Rabbal. Yang tiang hormati aparatur pemerintah kecamatan yang hadir, tokoh adat, tokoh pemuda, pemudi, remaja, remaji, panitia, penyelenggara. Acara apa ni lah? Panitia acara haul, Majelis At-Tazkir yang tiang hormati, mami-mami haji, niniq-niniq haji, bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, para raden, segenap jemaah, laki, bini, tuaq, sai, inaq, amaq, mamiq, niniq, seiman, seperjuangan, hafizakumullah wa rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tiang, napi siq, ndeq sagu ndeq bedait. Mangkin niki sebenar. Masya Allah. Mule Allah epeq kemeleq. Allah bebase, hadir bareng-bareng bedait kance jemaah Haul Syekh Waliullah Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani dan At-Tazkir bersama-sama jemaah di sana, maka inilah yang terjadi meskipun agak telat. Laguq nenten gembe-gembe nggih. Ini nikmat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq gati tiang pelinggih yang ingin hadir dalam haul niki, dalam pengajian ini, namun Allah tidak memberikan kesempatan, tidak memberikan izin. Kadang sakit, kadang repot, kadang sibuk, kadang males. Maka oleh sebab itu tiang pelinggih yang hadir di tempat ini, tetindoq doang leq ndeq mauq teh ganjaran. Tetirem ndeq tengerti hadir eleq majlis taklim niki mauq teh ilmu, mauq teh berkah, mauq teh manfaat, mauq teh pahala. Lamun secara bahasa syariat. Apalagi te ngiring paham, serioang, serminan, dan mengerti, mengikuti acara niki dari awal sampai akhir. Insya Allah kita akan jadi hamba Allah yang dicatat sebagai hamba Allah yang abdan syakura. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta teriring salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inaq amaq mamiq niniq, syukur, bangga, tiang pelinggih memiliki, diakui menjadi umat Baginda Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana di zaman ini, zaman penuh liku-liku, zaman penuh fitnah, zaman penuh macam-macam, dan harapan tiang pelinggih. Di samping ilmu tiang pelinggih kurang, di samping ilmu tiang pelinggih kurang begitu sempurna, di samping tiang pelinggih jarang mengaji dan menuntut ilmu, jarang berzikir, harapan terakhir tiang pelinggih adalah syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui acara haul Majlis At-Tazkir, haul Syekh Abdul Qadir Jailani, tiang pelinggih diajak untuk mengingat kembali, mengingat kembali, berzikir dan mengingat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rasulullah, nanti di akhirat tiang pelinggih, subhanallah, semua ketakutan, semua bersedih, galau, dan lain sebagainya. Yang Maha Pengasih, melalui Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah tiang pelinggih akan mendapatkan syafaat beliau. Amin ya rabbal alamin. Sila ngiring bareng-bareng ucapan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq sopoq dengan beketuan leq minggu-minggu niki. Tiang niki irup leq kebon. Girang tiang, girang tiang takut. Girang araq selaq. Araq selaq zaman ini. Ye isi becerite. Tunas doe. Ada sangkah takut. Oh, masalah takut, dia tetep takut. Ada saq bani, ada saq manen, ada saq engkah takut malik, tunas isi. Tiang pura-pura badaq. Pura-pura kan badaq daripada kecewa. Diulak kan dulu. Cukup lamunne araq sopoq saq piaq tiang pelinggih takut, napi pun juaq ruen, napi pun juaq suare. Diulak wah takut meno-meno. Cukup bace assalamualaikum. Enggak wah. Kudu tuaq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai. Coba ane bayang. Alhamdulillah, kebetulan tiang kereng saq meno-meno. Aran jaq leq Lemok Timur niki araq bagian-bagian gawah-gawah, niki araq doang mur-mur. Keleleq kedua misi. Dengan ini salah alamat. Lamun ndeq bace assalamualaikum, nie selamet, ite selamet. Nie ndeq mengganggu, ite ndeq mengganggu. Nie aman, ite aman, itulah assalamualaikum. Oh, jamaq-jamaq due lagi. Assalamualaikum, mohon izin. Adeq naraq raje-raje polisi dah. Assalamualaikum, mohon izin. Tinju tembak. Tinju biase. Tinju biase. Assalamualaikum. Polisi. Solah niki. Betul, corak dulu dah cobaan ni, Bang. Inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang sampai saat niki selalu memakai assalamualaikum. Laguq alhamdulillah, rata-rata kita selalu damai. Afsyus salama bainakum. Tebarkanlah salam di antara kalian. Artinya apa? Ucap, insya Allah dengan pun akan mengucapkan balik seperti kita. Kita ingin damai, dia pun akan damai kepada kita. Benar kan? Laguq iling-iling harus gawe assalamualaikum ini. Ndeq sekedar ucap. Gawe. Berbeda ke gawe ya. Lamun tekena assalamualaikum, puniq assalamualaikum aranne ni. Berembe entan puniq assalamualaikum secara hakikat? Betutur kate saq solah. Saq nyenengang, saq ndameang, saq solah-solah, ie kene assalamualaikum. Lamun tekena assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biase kan kasih sembahyang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adeq saq selamet dengan saq solah tipaq ite. Adeq saq dame selamet dengan saq ndeq solah tipaq ite. Melalui apa? Melalui ucapan tiang pelinggih. Ndeq sampe kene assalamualaikum. Engkah assalamualaikum. Eh, bero nanti aja. Sai kene assalamualaikum? Bibi. Sai kene bero? Bibi. Sai ucap salah? Bibi. Sai ucap kene? Bibi. Jaga solah-solah. Petutur te leq sebinian. Petutur bahase leq selaki, leq bije, lebih-lebih leq guru tiang sendiri. Petutur bahase solah-solah niki yang dinamakan ucap salam secara hakikat. Ya, Bu. Assalamualaikum, angkat kanan. Assalamualaikum, angkat kiri. Ndaraq assalamualaikum mandang atas. Kanan, kiri, solah, ndeq solah. Sengaq manusie tetep irup kance solah, kance ndeq solah. Berusaha menjadi orang yang solah. Berusaha menjadi orang yang baik. Ndeq teberhak leq surge. Laguq paling ndeq tesaling iraq, tesaling rubah, tesaling ajah, tesaling badaq. Mbe jaq intah bareh, lamun tuah sampun saling badaq, saling iraq, nerake bae ketipaq dunie. Memang itu urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq the choice is yours, the decision is God. Itu semua ya. Bapak sampun berusaha. Urusan itu serah ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah salam secara hakikat. Ucap leq guru-guru, siap pelinggih. Amun araq duren, araq duren jadi guru. Hah? Araq duren jadi guru. Ha, hasil bakat, araq antap, koma, jadi guru sila. Nah, belum menonton. Ucap yang baik intinya seperti itu. Kalimat-kalimat yang baik. Yang kedua, ada salam secara perbuatan. Gawe terus. Wah saq ucap solah, saling iraq, mu langsung gawe. Isiq napi? Isiq fisik, isiq pegawean masing-masing. Pedas? Sama dengan kita mengucapkan zikir. Seperti zikir Latifatul Qalbi. Napi zikir tiang pelinggih Latifatul Qalbi? Napi kalimatnya? Napi lafaznya? Allahu, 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 Allah. Pada tu masih. Lamun dengan ucap lafaz di dalam sir, Latifatul Qalbi, atau pikul jasad dengan lafaz kalimat Allah, Allah, Allah. Biasa teking dengan selamat ni lah lebih pada lebih keren malik isiq assalamualaikum saq baru. Coba ni baik. Lagu dia lagi je. Hah? Sai-sai betarekat ataupun yang mengamalkan ilmu hak selalu ngesir leq latifah saq pituq atau salah satu daripada itu, terus saja begitu dan masuk dia di dalam itu sendiri, maka la taqumus sa'ah hatta la yabqa fi wajhil ardi Allah, Allah, Allah. Ndeq yaq kembe-kembe dengan jin. Selama awak, selama diri, selama leq dalam diri tetap melafazkan kalimat Allah, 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 Allah. Hebat. Jadi bukan hanya sekedar zikir saja. Makanya orang-orang bertarekat ini, masya Allah, ada orang-orang yang ingin jalan fokus menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pedas. Nah, pelinggih bersyukur bersama para tuan guru, tuan guru tiang pelinggih di sini, masya Allah. Hah? Pelinggih dibimbing, tiang pelinggih didoakan, pasti. Tiang pelinggih diajak, tiang pelinggih diajarkan. Alhamdulillahirabbil alamin. Maka mudah-mudahan beliau-beliau panjang umur, sehat walafiat. Amin ya rabbal. Itulah salam. Secara hakikat gawe bagus ba. Ingat, teruskan lafaz zikir Allah. Allah, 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 dan Allah. Sampun sudah selesai latifah, latifah pitu nggih. Alhamdulillahirabbil. Tetep gawe. Leq jelo Senin, jelo Selasa, jelo Rebo, jelo Kemis, jelo Sabtu, jelo Ahad. Keluar mari. Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, pituq jelo. Tetep, tetep maraq sesuai keinginan Allah. Tiang pelinggih selalu berzikirkan Allah. Ajin selalu rida-rida di dalam keputusan Allah. Sampun teucap solah sampun, gawe solah sampun, laguq ie ruen nasib teni. Sengsare-sengsare kanyan, sengsare-sengsare doang, menintang ke salaq, menintang ke salaq, berusahe berugi, menunjukkan rugi, iling-iling. Rede-rede, tiang pelinggih ndeq tuah pesen idup, tiang pelinggih niki. Hidup itu bukan pilihan, tapi hidup itu adalah ketentuan Allah. Gawe rede-rede entan tiang pelinggih jalani hidup leq dunie niki. Beras, ya? Amin. Ah, tican temiskin, ayo ruen. Tican sugih, alhamdulillah, mule ie ruen. Tican jeneng menuan, alhamdulillah, mule ie ruen. Tican senine sebinian sekeq kang rusuh, mule ie ruen. Tican due, mule ie, mule ie ruen. Terima. Ha, yang jelas kita di dunia ini tidak lepas daripada ikhtiar dan berusaha, berusaha beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mele selamat dunia, selamat akhirat, tetaplah ucap salam kepada malaikat kiri kanan, tetaplah ucap salam kepada seluruh pada manusia, tetaplah gawe aran salam semua. Dait ndeq lupaq salam tipaq diriq masing-masing. Pedas? Oh. Salam tipaq diriq. Saq kedue, warahmatullah. Adeq temele mauq rahmat Allah, inaq amaq semeton, jadi adeq rapet-rapet, kering-kering, sering-sering tiang pelinggih menyambung silaturahim dengan Allah, dengan cara berzikir kepada Allah, dengan cara sholat, dengan cara beribadah, dengan cara berpuasa, dengan cara berselawat kepada Allah. Itulah salah satu cara tiang pelinggih menyambung silaturahim dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah nikmat. Sai pun juaq manusie lamun yaq teken-teken ruen ate angen, jaq iso wudu, mandi, sholat, zikir, atau berselawat, insya Allah jarilah manusie saq soleh. Nih, terutama inaq amaq mamiq niniq nggih. Lamun araq bije jari tiang pelinggih saq kurang entan saq pacu sekolah, kurang entan pacu tipaq masjid, kurang entan pacu lalo ngaji dan sebagainya, iling-iling. Pelinggih sebagai orang tua, jangan lupa. Malam-malam, pelinggih bangun, mandi, serba pakai serba putih, sholat hajat, sholat tahajud dulu, baru sholat hajat dua rakaat, ayat pertama Qul ya ayyuhal kafirun, ayat kedua Qul huwallahu ahad, dan di situ pelinggih berzikir dengan zikir yang bebas, bersolawat, lalu setelah itu pelinggih berdoa. Kalau aiq julu, buq jampi ya aiq. Niatan bije di sini. Insya Allah pasti sampai maraq entan. Ape jaq ruen pemilik tiang pelinggih. Pedas, eh? Mu ite lueq an ite dan toaq males nggih. Delapan lalu ke ustaz. Kata neng ayu ustaz tu. Lagi tuan guru itu nak, tuan mumpung mereka kita tuan guru ke arah cerita. Iya, nah, iya. Sholat lagu. Pelinggih juga dia lupa, dia lupa berdoa. Pelinggih juga sebagai orang tua jangan lupa mendoa, mendoakan. Berembe-rembe tante bedulu tuan guru pelinggih tiang senamian dengan cara dua bije jari yang berembe. Pedas. Enggak tahu pihak itu. Berapa pun serasa tuan guru, lah mun tedare jaq demen tu. Demen tu. Ha? Insya Allah, lamun ye entan tiang pelinggih sholat malam, bacakan di air itu, ha? Terus pelinggih tiup tiga kali. Apalagi pelinggih inem dulu sedikit. Baru kasihkan kepada bijenya, insya Allah akan menjadi orang yang sesuai seperti yang diinginkan. Pedas nggih? Nggih, pedas. Baru jangan, setelah itu jangan lupa minta selalu doa kepada para guru, kepada guru tiang pelinggih masing-masing. Minta doa, minta berkah, karena beliau-beliaulah yang lebih dekat kema'rifatannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kalau kita mau mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, kalau mau mendapatkan rahmat Allah, jangan lupa sambung silaturahim kance pada manusia. Secara manusia seno, ia bermacam-macam sifat, bermacam-macam karakter, bermacam-macam pemahaman, bermacam-macam cara pikir, bermacam-macam cara pandang, bermacam-macam cara terima. Dah kak sekeq guru beda-beda dan nerima. Sambung silaturahim. Salah, wajar salah. Jelap-jelap endeng maaf. Ndeq jelap-jelap saling maaf. Maaf. No, saq paling penting. Ndeq araq manusia saq ndeq bedoe salah. Sekeq wale sengaja, ndeq sengaja, kodeq atau beleq enggaq, atau beda. Cepat-cepatlah lepas. Itu kembe dah kedep kita dengar. Ite rugi. Ape mauq tekedep coba kita? Coba ketua nanya, ape mauq tekedep? Ape mauq coba? Rugi, mauq coba angin bayar. Angkat dengar nak dalam kedep-kedep, apalagi bilu-bilu, sing kedep dia. Aduh, coba ni. Ndaraq, ndaraq mauq sang kedep. Dengan bedoe bali, dia sakit tangan. Aku mau sakit tangan. Kamu tengok kepeng jahat kecil. Dengan beli bangket, dia sakit tangan. Araq tuan guru ngaji, dia merasa terganggu. Dendeq teteh, teteh jauh-jauh cara sakit tangan. Ane mulai ya dua ni, ya. Wah. Berbeda tentang itu, berdoa. Oh, mudah-mudahan bahagia dengan saya beli mobil, dengan saya beli rumah, bale, berkati, mudah-mudahan bahagia. Dia, tiang dia kata, "Tica, mau beli bale, mau beli bangket, mau beli rumah." Dong meno, pedas. Beras-beras doang gawe kita. Dia serius, dia tak kena. Tak kena. Pahala doang tu. Ya Allah, ya Rahman, kamu tiang nak dengar-dengar. Kita kita itu kan. Kalau dia boleh aku, aku mau dengar ni cerita ni. Masih jangan, tiang dia kepengaruh masih. Dia demen tidak urusan kerja ni. Dia demen itu belum tentu dia biru, dia belum tentu barang ni. Betul atau betul? Dait saq paling keren malik, lueq dengan gedek, nurut-nurutan. Lueq gati. Oh, dia pun dia demen kajian tu. Dia pun demen. Angkat kembe, angkat. Bareng-bareng bekelor. Sekeq piring. Wah bareng tebet jaje. Wah tebet kepeng. Dia narap, padahal dia mau kembe-kembe, laguq gedek. Telusuri, telusuri, ternyata batur ndeq demen leq nie, nie pun minggu ndeq demen. Astaga, bahaya, harap. Paling lueq Lombok kan tu. Ndeq demen nurut-nurutan. Lamun demen nurut-nurutan, solah. Demen-demen nurut-nurutan, di dalem saq solah laguq. Lamun saq ndeq demen nurut-nurutan, ni saq keliru lalo sih, kan? Ih. Ndeq demen milu nurut-nurutan, ndeq demen. Astagfirullahaladzim. Berusaha ke depan, kan? Ndeq nuah. Sekeq mobil ndeq nuah. Ngeraos ndeq nuah. Laguq ini ndeq seling demenan, coba. Berbagi cerita. Gara-gara ternyata batur nie ndeq demen kance dengan seluq ie pun milu ndeq demen. Paling lueq lamun daraq leq te je laguq, insyaallah. Daraq leq te jage. Daraq. Oh, daraq apa-apa. Lamun demen nurut-nurutan leq dalem saq solah, alhamdulillah itu bagus. Benar kan? Lamun araq cerite-cerite, lenge-lenge gitu. Aku ndeq ketemu leq gereje. Kelelean ya, bae. Ndeq kemilu, aku ndeq kemilu, aku ndeq kemilu. Gedaq, side-side bae ndeq kemilu. Benar tuh? Sudah selesai. Jam berapa ini? Sampai jam berapa? Jam berapa ini? Sebentar. Oh, nggih, nggih, nggih. Tidak. Nah. Jadi, agar tiang pelinggih mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, iling-ilingi nama semeton jari. Ha? Ada tetep nyambung silaturahmi. Bermasalah pasti ada. Laguq iling-iling, delap-delap selesai masalah. Ini pegadaian aja. Menyelesaikan masalah tambah masalah. Dia tahu dia beri masalah, laguq baca-baca selesai, selesai masalah. Tunas napi masalah ini. Insya Allah hidup niki akan napi akan bahagia dan insya Allah kita akan mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pedas? Tuh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adeq saq mauq berkah Allah berbentan di nama semeton jari iling-iling. Adeq saling doa. Adeq saling tulung. Ha? Iling-iling. Adeq saling tulung, saling doa kance batur. Insya Allah akan mendapat keberkahan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saling tulung harte ke, saling tulung dengan ucapan ke, saling tulung oleh fisik, bantuan napi moral material ke, apapun juaq niki, insya Allah kita akan mendapatkan keberkahan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah makna daripada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pedas? Oh, coba ini. Pokoknya makna saya lah deh, yuk. Laguq mudah, ya harap. Pokoknya lu gesek-gesek. Assalamualaikum. Nah, laguq lamun araq manusia tiba-tiba datang tokol itu, yuk, anu. Ini dicari dah. Tiang berkah niki, dait alhamdulillah, ini dicari. Gresek, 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 ruwet, ngomong. Judul dengan mobil. Assalamualaikum. Tiba-tiba dateng toko. Kawin julu, nggih, selesai mah urusan. Ni selamat, ite selamat, kan meno? Daripada mati bae. Kan meno? Uli, nah, semeton jari lamun meno-meno lalo jauq riaq itu, cukuplah baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki. Jadi lanjut ya. Perintah. Nah, ini dia napas. Lumbuh-lumbuh leq desa. Saq tiang kadu lagu. Mungkin milik kadu masih terserah kan? Hah? Dua kali Maliki mungkin. Nah, misal bebet nama tuh lengan ti. Jago deh gua sekali lagu. Emang sholat siaran boleh mah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi dua nanti. Angkat ini, oke, lagu kan ini main-main. Hah? Itu namanya ilmu hikmah. Ini nama sebetulnya yang tiang muliakan dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi yang paling inti adalah kita damai, dia pun damai. Dia selamat, kita pun selamat. Sehingga itulah fungsi kita hidup, adeq tao saling tulung, saling bantu. Sehingga tiang pelinggih bedoe sifat kurang, sifat kurang, sifat kurang. Kurang beri kecil kurang, maka jadi plus. Alhamdulillah tiang bahagia bedoe semeton-semeton ini. Ada Tuan Guru, sesal. Ya, lupa dah. Niki leq samping, anu. Nah, Tuan Guru Nasruddin, wayahnya itu, adiknya. Kalau beliau jalan namanya Tuan Guru, ya. Tuan Guru Heri, ya. Bu Dery. Nah, tuh, Tuan Guru Sohe, Tuan Guru. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Semua banyak sekali ini. Ya, alhamdulillah, senang kan? Tetiq WA, tetiq Tuan Guru, ayo sini mampir. Alhamdulillahirabbil alamin. Wih, sahabat. Lemaq lueq janji saling tulung. Pedas, eh? Pedas. Tetiq putus silaturahim dari apa tadi gengsi-gengsi. Pokok teteh pokok iri ati, teteh ndaraq no, teteh bae. Nggih. Jauh-jauh dengan tu. Nggih, nggih. Pedas, nggih. Pedas. Nanti kita mau aja. Nanti kita sampaikan. Akhir kalam, jangan lupa subscribe ya. Ini channel-channel apa? Channel-channel ni. Channel At-Tazkir. At-Tazkir, nggih? Subscribe, nggih? Subscribe. Like. Share, share, share. Kalau dengan share. Share nu, nge-share lu. Kalau di tiang namanya Iadaro Jali Merah. Kalau yang di sini namanya At-Tazkir. Ini napi ni? At-Tazkir semua ini? Lain-lain YouTube ni. Ada sebelah umum ini. Insya Allah mudah-mudahan araq jodoh malik bedait nggih. Insya Allah diberikan umur panjang. Selapuq niki majelis taklim At-Tazkir mudah-mudahan di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup mulia, hidup berkah, hidup bermanfaat, bahagia serta keluarga dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Syuhulilal Fatihah. Alhamdulillahil alamin, bisa hadir di tempat haul yang sangat luar biasa ini. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.